Үйэлэр мөҥүөннэрин улаҕатыгар умнуллан ааттамматахтара өтөр буолбут аартыктары арыйан, Лаамы суолун чинчийэр бөлөх салгыы Арыылаах диэн аатырбыт тохтобулу булар соруктаах айанын салҕыыр. Алаас ааттаах, дойду сурахтаах. Айаммыт үһүс күнэ түмүктэннэ. Сарсыарда тылбыйахтаах алааһыттан Төҥүлү, салгыы Чаачыгый, Нуораҕана оттон Буоратай, Мугудай сирдэригэр сылдьан үлэлээтибит. Киэһээлик Чурапчы нэһилиэгэр кылгас кэмнээх көрсүһүү кэнниттэн анаан илдьэ кэлбит суруктаах ылтаһын бэлиэбитин почта эркинигэр ыйаан хааллардыбыт. Чаачыгый тохтобулуттан ыла ардах кыралаан таммалаан баран, улам күүһүрэн, түүннэри түһэр чинчилэннэ. Иккис массыынанан оҕолор бөлөхтөрүн халлаан туруга мөлтөөбүтүнэн Таатта Чычымаҕар эрдэ ыыттыбыт. Салгыы экспедициябыт салайааччыта Аким Татаринов, кыраайы үөрэтээччи Николай Аржаков уонна оператор Егор Никифоров буолан ардаҕа аннынан даҕаны ылыммыт сыалтан-соруктан туораабакка, былыргы дьаамнары үөрэтэр бигэ баҕалаахпыт. Болтоҥо орто оскуолата сайыҥҥы сынньалаҥ кэмин баттаһа өрөмүөн үлэтин ыыта сырыттар даҕаны, оскуола директора Захар Егорович Егоров чинчийэр бөлөх көрдөһүүтүн быһа гыммакка, өрөмүөнтэн үөһэ аллараа турар музейын экспонаттарын кытары билиһиннэрдэ. Сутуруо ат ыҥыыра сулбуруйбатын туһатыгар ыҥыырга холбуу аты түөһүнэн уонна самыытынан курдуу эргийэр кэтит быа. Үрүҥ көмүс ыҥыыр былыргы сахалар урууга эбэтэр ыһыахха аттарын симиир тутаах киэргэллэрэ. Холун быата алтан уонна тимир дьиримнэрдээх эриэн кылтан хатан оҥоһуллар ыҥыыры иҥиннэрэргэ аналлаах кэтит быа. Тордуох тайах муоһуттан оҥоһуллубут сыарҕалаах акка таһаҕаһы курдуу таттаран иҥиннэрэргэ аналлаах мал. Үрүҥ көмүс киэргэллэрдээх бас быа. Былыргы сахалар урууга эбэтэр ыһыахха аттарын симиир киэргэллэрэ. Кырыаччы кыһын ат көлөһүнэ, кырыа муус буолбутун ылҕаан тарыыр мал. Бу хас биирдии аттаах киһи кыһыҥҥы өттүгэр илиитин анныгар илдьэ сылдьар мала. Аты кэмигэр кырыалаабатахха, ат тоҥон, сыыстаран ыалдьыан, бэл өлүөн даҕаны сөп. Бэрэмэдэй Акка ыҥыыр үрдүнэн биллэҕи быраҕарга анаан кэтит тириинэн холбуу тигиллибит икки хааһаах, үксүгэр тирии буолар. Оскуола директора, биһигини олохтоох кыраайы үөрэтээччи Семен Михайлович Слепцову кытары тиксиһиннэрдэ. Сэмэн биһиги тустаах темабытын истэн баран, бу түбэ кырдьаҕас олохтооҕо Василий Седалищев кыра бааһа оҕонньору кытары сүбэлэһиннэрэ, кини тылын-өһүн истээри сирдээтэ. Телеграмма ол Мостогин онон таһаллар үһү кэпсээннэрин эриэстэри уонна уонна ол кэллэ тугу кэпсэппиттэрин тугу баһаарбыттарын тугун билиэ буолла оччолорго оҕо Арыылаахха туох тутуулар баалларай? Ото онно эбэдэбис уонна дьиэтэ баар этэ икки алҕааһыннаах дьиэ Ити дьиэ турар батта билиэн дьэ. Дьиэ көтүрбүттэрэ. Ампаара эрэ баара, этээстээх ампаар баар этэ. Э, дьиэтин акылаата туга баар. Ампаара. Ол ампаарым буоллаҕына, этээһи көтөрөн ылбыттара. Ампаара баар биир. Ампаара баар. Уонна биир нуучча Натааһа диэн эмээхин балаҕана баар уонна барылаах утуу суох. Оскуолабыт онно бастаан оһоло онно үөрэнэллэр эбит Ити туохха хотон таһынан урукку били хотон оннугар онно тутуллубута батта школа. Хотон ити хотон иккитинэн күлүөһүгэр онно. Онтон чочуобана буоллаҕына ики күөлүн үһүн тумуска турбута дии. Үһүн тумуска. Сөп, ону турбута. Онтон былыргы дьаам дьиэтэ ханан турбутай? Ол дьаам дьиэтэ диэн турбутун ханан дьиэ баарын сири билбэппин. Итиннэ Онно дьуон дьаҕылыылаах олорбут дьиэлэрэ баар этэ. Дьаам дьиэтэ баар диэн ону мин урут бу дьонтон ыйытан кыдьаҕастар дьон схема оҥорбутум Арылаахха. Ону дьаам дьиэтэ диэн ким да кэпсээбэтэҕэ. Ону Арылаахха дьаам дьиэтэ тутуллубатах буолла. Ну, ол гынан баран онно айанньыттар ити революция иннигэр даҕаны буолла дии. Кэлэн хонон ааһар Арыылаах сирдэр станцията диэн Арыылаах станцията диэн. Баар эбит да? Баар. Арыылаах станцията диэн баар. Аны туора дьиэ балаҕан дуу баар эбит буолла. Ол нууччалыы натааһа дьиэтинэн, ону мондоҕойдорунан сылдьыбыттарыны. Мондоҕойдорун ол кэнники тутуллубут дьиэ буолбатах да? Эргэ дьиэ баар этэ. Ити үөһэ диэ. Натааһа Натааһа диэкиччи эргэ дьиэ. Хотот түгэр диэ. Бэстирээн бүтчү буола хаҥардыҥы. Хаттан эрэ дьиэ көтүрэн аҕалан оҥорор. Арыылаахха олорор дьаамсыктар холобур дьону эбэтэр почтаны бу Чурапчыга илдьэллэр. Оннук. Биир өттүгэр. Онтон биир өттүгэр буолана дьиэбэгэнэҕэ Дьуойаҕа илдьэн биэрэллэр. Арыылаахтан уже дьиэбэгэнэҕэ барар эбиттэр. Онно тиийэллэр. Итирдик. Онтон дьэ ити кэнники Сэбиэскэй былаас буолбут кэннэ 1921 сыллаахха Дьиэбэгэнэттэн туох дьаамы тохтолунна Чөркөөххө биирдэ таһаарбыттара. Онуоха барыта 21 сыллаахха дьэ чопчу Дьиэбэгэнэнэн. Дьиэбэгэнэлэр буоллана аны мантан эһиэхэ хаban биэрэллэр Арыылаахха дьону. Уонна Арыылаахха баар дьону бэйэлэрин тирдэллэр уонна салгыы анаардан Мэлдьэгэ диэки Амма диэки дьэллэриллэр. Итини ити дьаамы дьаһайааччынан буолар Сэмэ Хэмэнэбис баамай кэнниги киһитэ. Таамай кэнниги ки Сэмэ Хэмэнэбис Иннокентьев. Аны итиннинэ кимэ аҕата. Ити бэйэлэрэ төрүт баайбыт дьоннор төрүккүттэн тута олорбуттар. Нуучча чинчийээччитэ айанньыт Степан Петрович Крашенинников бу суолунан кэлэн ааспыт кэмэ быданнаабыт буолан, билигин сир-дойду аата-суола уларыйан, тэҥнэбиллэри оҥорорго сыныйан үөрэтиини ирдиир. Ол эрэн, сир-дойду ааттарын сөргүтэргэ суолтата сүҥкэн. Переночевав на объявленной станции, послав вперед подводы на перемену якутским к реке Алдану и исправив все потребное, отправились мы в путь наш. Ехали мимо озер Имитте и Толбакана, от которого устье речки Кокоры, где в Таттупало было в виду, например, в версте в полутретье по правую сторону дороги, мимо озерка Менге-Аласы и через пустоши Каракак, Титиктяк, Туарасысы, Булгуняктак до пустоши Титтяка, до которой при озерке и ночевали. Всего расстояние переехали того дня с 15 верст, а дорога от самого Толбакана озера была вниз по реке Татти, неподалеку от Оны. За Титяком следуют Чараита, Мине, Куроток, Табалык и Сусун-Сысы, пустоши. Потом Туаля речка, которая в верстах в четырех от переезду в Татту пала. Расстояние от наслегу до переезду сей речки с 12 верст. Өрөбөлүүссүйэ иннинэ Арыылаах сиригэр-уотугар дьаам турбутун туһунан ыйыталаһан, олохтоохтору кытары кэпсэтэн баран, үгэспитинэн миэстэтигэр кэллибит. Чэрчи биһи бу Болтоно нэһилиэгэр биир улаханнык биллибит баай атыыһыт Инникитиэп Эмэ Хэмэнэбис уутуйан олорбут сиригэр Арыылаах нэһилиэгэ кэлэн турабыт. Арыылаахха Эмэн Иннокентьевич олорон Болтоҕо нэһилиэгэр уонна Саха сиригэр биир үтүө дьыаланы оҥорбута диэн бу кини үбүлээһининэн уонна тэрийиитинэн Охотскайга тиийэ барар телеграмма суолбатын туттарбыт уонна сибээс тэрийбит киһи уонна дьаамы өр кэмҥэ үлэлэтэн олорбут баай быһыы киһитинэн биллэр. Иннокентьев Хэмэн Хэмэнэбис олорбут дьиэтэ ол дигинэн баар. Билигин акылаатары сытар кини дьиэтэ икки халҕаһыннаах дьиэ. Ол таһыгар ампаары турар. Ампаары икки этээстээх эбит. Ону иккис этээһин кэнники көтүрэн ылбыттара. Ити ампаар кэннинэн илин диэки бардахха Хобурскай Николай Дмитриевич суттарбыт билигин Болтоҥо көһөн турар оскуола тутуллубута. Итинэн салгыы Ол оскуола тутуллубут сириттэн илин өссө илин диэки бардахха, Томтор үрдүгэр былыргы чочуобуна дьиэтэ баар эбитэ үһү. Былыргы аартык суола ити алларанан ол сылгылар турар сирдэринэн курдук илин диэки ааһар эбит. Онон хабаалаан көрдөххө, ити суол таһыгар былыргы өтөхтөр дьардьамалара баар. Ону билигин Болтоҥо дьоно кырдьаҕастартан ким даҕаны туох буолбутун билбэт. Ол гынан баран суол кытыытыгар баар өтөхтөрүнэн сабаҕалаатахха, дьаам дьиэтэ ол гынан турбут буолуон сөп. Нуучча Натааһа өтөҕүн хоту өттүнэн тумустаан киирбит тыа маһын сүгэнэн кэрдибиттэр. Сүгэнэн кэрдиэм диэтэххэ, олус кэтит тииттэри биир да маһы ордорбокко ыраастаабыттара билиҥҥи уот просекатын солооһунун курдук тэстэн көстөр. Тоҕо суулларбыттарын таайа сатыы-сатыы, бу ырааһыйанан Сэмэн дьаам диэн сабаҕалаабыт сиригэр киирдибит. Ол бу күөнэ төрүбүттэн күөн ол харалгы тура иһинэн аартык курдук баар. Ол онон киирэн күөл хоҕурутунан киирэн бу маһу тахсан бу кэлэн барда ти омоону тыһытар дии. Ол киирэн баран дьэ ол күрүө хоҕуру өттүнэн тахсан ону прямо онно билигин айан суолунан кыраныысса дикинэн ону үөһэ таххан кэлэр. Таатта кыраныыссатын иһинэн ону үөһэ таххан кэлэр. Айан суол билиҥ айан суолугар. Ол онно тиийиитигэр ровно ол Таатта кыраныыссатын тиийиитигэр онно Таатта үрэҕэ ровно кыраныысса бүөлээн кибиһэр инньэнэн үөһэ тахсар ровно билигин айан суолугар. Буолуон сөп ээ, буолуон сөп. Тоҕо диэххэ айан суол кытыытыгар тураллар. Итиннэ эмиэ дьиэ өтөҕө ити томторго эмиэ баар этэ тиийдик. Оннук да буолуон сөп. Ото бу Иннокентьевич плечону олох бу өтөҕө бу турар буллаан дьаамы кини көрөн олордоҕо дии. Көрөн олорон, кини көрөн олорон үлэлэтэн туттарбыт киһи дьаһайар дии. Онно бу бэйэтин нэһилиэгиттэн эмиэ дьоннору онно үлэлэппит дииллэр. Чуолкай кимнээҕи үлэлэппитин билбэтим гынан баран телеграмма суолбатын бэлэмнээһиҥҥэ, маһын киллэриигэ үлэлэтэн үбүнэн-аһынан дьонноро көмөлөстөө дии диирдик. Арыылаах сириттэн Таатта кырыныссата көстөн турар. Былыргы уонна бүгүҥҥү суол бу дойду эҥэригэр кэлэн холбосто. Мантан салгыы биһиги Чөркөөх нэһилиэгэр быһа ааһар былааннаахпыт. Оттон иккис Камчаткатааҕы экспедиция саҕана суол омооно ханан барар эбитий? В 13 верстах от Тюоли впала в Татту, с левой же стороны по течению от переезду в верстах в пяти нам гора речка, которая вершинами вышла из гор в верстах 60 от устья. Между помянутыми речками знатные урочища Кунгай-озеро да три пустоши, из которых первая Садах-Так, а ближайшие к нам горе одним именем Бетигите называются. От Намгары следует Нерта озерка до пустоши Тюилюгюте, Каялаху, Булгунектак и Таал-Джерам, при которой, не доезжая до речки Татты, за две версты есть Джоксагонская станция, на которую служивые из Якутска пересылаются. Помянутая станция от Намгары в верстах в 14. Здесь мы ночевали, а лошадей в полдни кормили на Кунгае озере, которое от Тюоли в верстах в 4,5. Отъехав от станции в вышеписанное расстояние, переправлялись мы за речку Татту, которой устье, где в реку Алдан пало. По объявлению тамошних обывателей около 160, а вершина около 150 верст от переправы. Близ переправы есть два озерка, называемые Кулу, одно по правую, а другое по левую сторону дороги. Манан сыныктаатахха былыргы айан тохтобуллара Федот Григорьевич Сафронов суруйбут дьаамнарыттан атын соҕус сирдэринэн тыргыллан ааһар бадахтаах. Ол сүрүн төрүөтэ Крашенинников саҕана маассабай сылдьыһыы саҥа үөдүйэн эрэр кэмэ буолан, дьаамнар уонна суол бигэтик тупсарылла олохсуйа илигиттэн буолуо. Степан Крашенинников Наммара үрэҕин дьаамыгар хонон баран, салгыы Дьохсооҥҥо диэри айаннаатыбыт диэн суруйар. Оттон биһиги суолбут хайысхата иккис Камчаткатааҕы экспедиция суолуттан туораан, хойукку Федот Григорьевич Сафронов картатынан телеграф линията ааһар сиринэн Чөркөөҕүнэн киирэн барар. Бу хайысхаҕа иккис кэтэх сыалбыт Суорун Омоллоон уонна Таатта олохтоохторо тэрийбит кыраайы үөрэтэр музейы таарыйар баҕалаахпыт. Былыргы үйэлэр кыладабыайдарынан Сахабыт сиригэр аатырар Чөркөөх музейын модьоҕотун үктээт, үйэлэр кэрэһиттэрин кытары билсиһии, көрдөрүүгэ батан турбатах былыргытынан баай музей ыскылаатыттан саҕаланна. Уустаан-ураннаан кэпсиэххэ киһи тыла тиийбэт, саха уустарын уран оҥоһуктара. Тупсаҕай быһыылаах бииртэн биир дьэрэкээн акка симэхтэрэ, күн уотуттан киһи хараҕа саатар көмүс түөстээх ыҥыырдара, өбүгэлэрбит барахсаттар дириҥник даҕаны олоҕу анаара көрөр, кэрэни үтүөнү дьүһүйэр эбиттэрин кэрэһэлиир. Маны таһынан түөрэ мүктэл туйахтаах, түөрт мүһэлээх дьөһөгөй оҕото барахсаны кинилэр даҕаны симии сатаабыт эбиттэр. Маны таһынан таһаҕасчыт ат ындыы көтөҕөр сэдэх Хаҥха диэн ааттаах ыҥыырын кытары уон тохсус сүрбэһис үйэлэргэ почта таһар анал бэрэмэдэйи түбэһэ көрөн көмүстээҕэр күндүнү булбут кэриэтэ сананныбыт. Почтабыт дьаам сүрдээччилэрбит почтаны дьэ манна уган баран маны хайдах тиһэн эрэллэрэ буолла тиһэн буруолалар киһи атыырбыт киһи оҕо Дьуона сургустаан бэчээттээн чаамтан чаамка түһэрэн оттон бу сиҥнэхтик хаба көрөр киһи бу курдук буолар былыргы дьаам сүүрдээччилэрбит почтаны суругу күнүө хорук буолар дии ыарахан баайы бэйэтэ даҕаны ыарахан баайы эбит икки киһи икки өттүттэн тутан дьэ манан икки өттүнэн хас сиринэн сургустуулара буолла сургустаах буолар дьэ ол сургуһунан нөҥүө станцияҕа ол дьаам сүүрдээччигэ туттарар ол дьаһалдьыга айанныыр Аны бу нүөмэрдээх эбит мантыйбыт. Маннык нүөмэрдээх егерскэй суумканы иилэллэр дуо, ким тииллэр эбит буолла? Акка хата ыгдаллар. Ээ, маны индибаттар буолла. Сыархаҕа сыархаҕа уура сылдьаллар буолла. Сыархаҕа уура сылдьаллар. Олор хайыҥы өттүгэр Бельский переправанда. Дьоно арааһа мэрэбэдэдьигэ улахан мэрэбэдэдьигэ күн угаллара буолла. Танылҕаннаах Таатта үрэх кэнниттэн бу эҥээргэ иккис баараҕай өҥ-быйаҥ от үрэх дьиэбэгэнэ буолар. Федот Григорьевич Сафронов картатыгар Амма өрүскэ тахсыыга дьиэбэгэнэҕэ дьаам турбута диэн бэлиэтиир. Онон Чөркөөххө өр буолбакка, киирэн эрэр күн сардаҥатын аннынан айаммытын салҕаатыбыт. Уһун кэм устатыгар оспут суол омооннорун устун сындылҕаннаах айан илгийэр-талгыйар мускууруттан аныгы көлө барахсан бөтө бэрдэрэн көрүнүүнү ирдээтэ. Суоппарбыт Сэмэн массыына уйарҕаабыт миэстэтин була охсон, Налыйаахап диэн араспаанньатыгар дьүөрэтэ суох хапсаҕайдык туттан-хаптан, най барбыт тимир көлөтүн үүннээн-тэһииннээн, итээбит сирин абырахтаан, айан суолугар таһаара оҕуста. Бу Таатта сириттэн тахсар Амма диэки ааһар Дьуойа диэн станцияҕа уруккутунан биллэринэн Лебегинская диэн, оттон бу билигин сытар сиринэн Дьиэбэгэнэ диэн сиргэ биһи тута кэлээт даҕаны бу курдук таһаҕас айан бэлиэлэрин булаттаатыбыт. Ол курдук бу былыргы сыарҕалаах ат хомуута буолар, оттон бу чаанньык буолан буолар. Бу манна сыппыттара быданнаабыт ол иһин бу, бу дойду бэйэтин киэргэллэрэ буоланнар, ааспыт олох туоһулара буолан, бар дьон көрүүтүгэр күн бүгүн сыталлар. Тыһыынча аҕыс сүүс сылларга ити үйэ тухары сүнньүнэн үбүлээн, үбүлээн буолбатах, туортан атылаһан көрбүт иккис гильдиялаах Дьокуускай куорат Мещана Ожегов диэн киһи эбит. Дьэ онтон 1890 сыллар бүтүүлэрэ бу дьаам бу торга кыттан дьаамы ылан үлэлэтии олохтоох нэһилиэккэ туһалаах эбит диэннэр нэһилиэк кинээстэрэ Дьокуускай уобалас управлениетын салалтатыгар көрдөһүү суругу түһэрэллэр. Ол ис хоһооно маннык. Дьэ бу биһиги нэһилиэкпит сиригэр турар дьаамнары биһиги нэһилиэк дьонноро бэйэбит ыламмыт туох да атыыта торга кыттыыта суох ыламмыт үлэлэтэрбит ордук буолара бу государство туһалаах буолла. Тоҕо диэтэргит бу дьаамы көрүүгэ үгүс харчы көрүллэр уонна дьаам сүрдээччилэргэ хамнас төлөнөр. Дьэ ол хамнастан булана нолуок төлөөһүнүгэр бу манна үлэлээччилэр сүрдээх улахан туһанаҕалыахтар этилэр уонна бу нэһилиэкпит иһигэр бу харчы киирдээнэ харчы эргиирэ улаатыа этэ диэн. Бу бу үрэҕи дьиэбэгэнэ диэн ааттыыллар. Онтон бу турар иһирбит дьаам бэттэҕэ диэн. Былыр манан туохтар Алла ойуун баазата буолар буолла. Дьаам. Дьаам бэттэҕэ диэн. Ону тэҥэ бу дьуойа дьэ туох ураты тугунан биллэрий? Сэһэнинэн, иһийээннэринэн биллэрий? Оттон манна биһи земляков буолла, биир дойдулаахпыт манна 5 га сири от охсон манна буоллара от охсубута 5 гааны. Тоҕо республикаҕа даҕаны таах дойдуга оҕуста ини. Боломуочунайдар сүүрэ сылдьаннар эккирэтэ сылдьан бэлиэтээбиттэр этэ. Манналлара. Атаах бу былыр-былыргыттан сутаабатах улаханнык от үрэх буолан үчүгэй дойду. Аартык тубубатан кэлэнинэн аллара быһылыы түһэн баран Уонна куораттыыр ааттык. Охотскайга диэн бар ааттык иннэ үрүйэ таххарына үрэх аартык аартык үрэҕэ диэн. Онон тахханнар Охотскай привозка бараллар. Онно телеграф остаабыта баар буолар этэ. Билин төрдүгэстэрэ баар. Боруулахалар аталлар. Так онно дьон үһүс үйэ тоҕуоруспут сирэ бар. Улахан айан буолбут сирдэрэ бар. Ытык үһү. Баҕар сорох көрөөччү тоҕо былыргыны көбүтэн диэн сүргүлүү сорох омнуолуу саныаҕа. Ол эрэн кэннигин хайыспакка иннин хоту көрөрүн кэбирэх диэн өйдөбүл баар. Онон сиэттэрэн История бу кырдьыга дьон өйүттэн-санаатыттан өһүллэн түспэт өйдөбүл буолуохтаах. Ол норуот остуоруйата, кырдьыга, инникигэ сирдиир өйө-санаата. Оттон бу кырдьыктар дьуойа түҥкэтэх түбэлэрин кэриэтэ алаас хонноҕор быттыгар саһан сыталлар. Алаас ааттаах, дойду сурахтаах.